Wel, helo gyfeillion. Sut hwyl sydd erbyn heddiw? Da chi wedi derbyn un o'r rhain? Na chi llafur cariad dad. Mae'n Sul y Tadau. Hi dad ar Sul y Tadau. Na, dwi'n mynd allan dim mwy personol, dydy. Ond dydy unrhyw Sul y Tadau od yn dydy. Mae yna gymaint o ymladau chwythig na fydden ni'n mynd a bod gyda'n plant, gyda'n wirion a'i mwynhau. A'r plant methu mwynhau cwmni ei tad a'i jocs arbennig heblaw dros yr we, hynny falle yn teimlo yn chwythig. Mae'n Sul y Tadau fel dim un arall. Tro dweithaf ni yn sgwrsio chi, mi nes i gyfeirio at y ffaith bod y tad ein Dduw ni, felly yn llawenychu yno ni, a mi nes i gyfeirio at adnodau'n Rhufeiniaid, lle mae'r ysbryd yma bwysad yno ni yn llefain aba dad. Mae'r ysbryd ei hun yn cyd-ystiolaethu yn hysbryd ni ein bod yn blant i Dduw. Tybed ydych chi wedi bod yn teimlo ac yn clywed yr aba dad yno chi yr wythnos diwethaf yma. Mae hwnna'n weddi gobeithio i ni heddiw, i ni brofi yr ysbryd yn crynhoi ac yn cyffroi o mewn yr ymdeimlad ein bod ni yn blant i Dduw. A dwi wedi bod yn meddwl un o'r hoff darluniau yn y Beibl o Dduw fel tad. Mae yn llyfr Deuteronomium o bob un a'r bennod gyntaf lle mae Moses yn adrodd stori, y stori fawr y ffoi o'r Aifft a Duw yn ei gwaredu nhw. Ac ar ddiwedd y bennod gyntaf mae Duw'n deud fel hyn. Yna dywedais wrthych, peidiwch ac arswydo nac ofni o'i hachos. Sôn am y gelynion yn ymladd yr addewid, oedd nhw am groesi mewn iddo felly. Peidiwch ac arswydo nac ofni o'i hachos. Bydd yr arglwydd eich Dduw yn mynd o'ch blaen ac fydd yn ymladd trosoch fel y gwnaeth yn eich gwydd yn yr Aifft. A hefyd yn yr anialwch lle gwelsoch fod yr arglwydd eich Dduw yn eich cario, fel y bydd dyn yn cario ei fab ei hun. Bob cam o'r ffordd yr oeddech yn ei theithio nes dod i'r lle hwn. Ond hyn, nid oeddech chwi yn ymddiried yn yr arglwydd eich Dduw, a oedd yn mynd o'ch blaen ar y ffordd, mewn tân yn y nos i chwilio am le i chwi i'w wersyllu, ac mewn cwmwl yn y dydd i ddangos ichwi'r ffordd i'w ddilyn. A dyna'r darlun hyfryd. Roedd yr arglwydd eich Dduw yn eich cario fel y bydd dyn yn cario ei fab ei hun. Mae yna sawl ffordd yn does i blentyn cael ei gario gan ei dad. A am bob tro dwi'n darllen yr adnod yma, dwi'n meddwl am y ffordd fues i yn plygu ac yn codi'r plant ac yn ei gosod nhw ar fy sgwyddau. A dal yn ei coesau a hwythau yn teimlo fel bod nhw'n frenu yn y byd i gyd yn medru edrych a gweld. Ond doedden nhw hefyd wrth gwrs ambell dro wrth wedi arfer o'r peth yn cydiad yn dyn ac yn gafal yn y clistiau ac ati. A mae yna deimlad o agosrwydd, a mae yna deimlad o alluogi ac o gymryd y baich. Fel mae'r arglwydd eich Dduw yn eich cario, fel hyn, fel tad yn cario plentyn. A'n cymryd y pwysau gyd yr agosrwydd a'r plentyn yn cael y golwg bendigedig yna yn uwch i fyny o'r byd. Yn ytrach yna bod o'n sbio o uchder pengliniau, mae'n gweld o ben a sgwyddau ei dad. Ond sylwch fel mae Moses yn mynd yn ei laen i nodi be mae Dduw yn ei ddweud. Ond hyn, nid oeddech chwi yn ymddiried yn yr arglwydd eich Dduw, a oedd yn mynd o'ch blaen ar y ffordd. Ddim yn ymddiried, a dyna'r dewis ynddo. Mae plentyn yn dydy medru bod yn ofnus ac yn rhy ofnus i gael ei godio. Dyra fi lawr, dwi ddim eisiau bod i fyny fan hyn. Ac yn teimlo yn anesmwydd, ddim yn trystio bod y tad yn medru dal i bwysau. Ddim yn teimlo yn saff. Wrth gwrs, cwbl sy'n eisiau gwneud ydy ymddiried a gadael i Dduw gwneud y gwaith. Mae Iesu'n deud rhywbeth tebyg yn y sgwrs gafodd o gyda'i disgyblion noson hwnnw gath o i fradychu pan oedd nhw wedi rhannu y swper ola. Geiriau cyfarwydd mae'n siŵr. Peidiwch gadael i ddim gynhyrfu'ch calon. Credwch yn Dduw a chredwch yn o finnau.
Yn hydd yn had yma llawer o drigfannau, pena byddai felly, a fyddwn ni wedi dweud wrthych fy mod yn mynd I baratoi lle I chwi. Ac os af a pharatoi lle I chwi fydd ofyn nôl, a'ch cymryd chwi ataf fy hun mwyn I chwithau fod lle rwy fi. Wyddwch y ffordd I lle rwy fi'n mynd. Mae Iesu yn mynd I baratoi lle I ni yn hy ei dad. A mae'n dod yn ei ôl i'n dwyn ni fod gyda gef. Darlun yna cael ein codi ar sgwydder Iesu I ddod I mewn I bresenoldeb Duw y Tad. A dyma di'r gair hanfodol. Credwch yn Dduw. Credwch. Ond yr un gair sy'n yn y bôn oedd gan Moses. Hynny nid oedd chwi'n ymddiried yn yr arglwydd eich Dduw, meddwl Moses. Wel, ymddiried ydy ystyr y gair credu yn yma. Credu, ie, fel da ni'n meddwl amdani, ond ymddiried. Trust. Nid credu fel mewn rhyw ddamcaniaeth neu ffaith, ond credu'n yr ystyr y gallwn ymddiried ynddo a phwyso arno. A dyma lle mae darlun y tad yn cario I blentyn yn gymorth yn dydi. Mae'r tad yn gwneud y cyfan. Mae'r plentyn yn gallu ymddiried yn ei allu ac ymlacio a mwynhau. Dwi wedi sôn am hyn sawl tro, mae'n siŵr, pan o'n i'n blentyn oedden ni'n mynd efo mam a dad a'r mrawd, dau frawd a chwaer mewn car I lawr I Gaerfyrddin o Wrecsam. A teimlo'r siwrne yn faith. Gadael dre a mynd I fyny'r mynydd a cyrraedd coed poeth a gofyn I dad, yda ni bron yna. Wel, o rhaid I mi ymddiried yn doedd bod dad yn gwybod y ffordd bod o'n medru'n cludo ni bob cam. Doedd ddim eisiau mi boeni. Doedd ddim eisiau mi gyfrannu dim ond bod yn y car efo dad. Ond tyfa gyfellion ar Sul y Tadau fel hyn, allwch chi ffindio y ffydd I ymddiried yn Dduw. Allwch chi bwyso arno. Allwch chi derbyn eich cario. Allwch chi dderbyn ac ymddiried yng ngallu Duw eich tad. Gadewch i'r ap a dad ysbryd yma bwysiad gael ei gyffroi o'ch mewn heddiw ar Sul y Tadau. Dewch i ni weddio. O Dduw ein tad, dyn ni yn diolch am y ddelwedd yma sydd yn wirionedd dy fod ti yn dad a bod ni drwy'r arglwydd Iesu yn cael dod yn blant I ti. Wrth I ni gredu, wrth I ni ymddiried ynot. Wrth I ni gredu mae Iesu yw'r ffordd y gwirionedd a'r bywyd. A mae trwyddo ef y down ni at y tad. Nid I ddanfon ysbryd y mabwysiad ato ni a'n adla yr ysbryd hwnnw o'n mewn. I ni brofi'r ap a dad yn croni ac yn codi o'n mewn. Ac wrth I hwnnw godi, wrth i'r cri hwnnw, yr ap a dad godi, neu di'n codi ni ar dysgwyddau yn y cyfnod chwythig yma. Ydyn ni'n meddwl arglwydd am y rhai sydd yn cael perthynas efo tad yn anodd, rhai arglwydd sydd wedi cael tadau sydd ddim cystal a dyla nhw fod, rhai arglwydd sydd mewn lle anodd yn y dyddiau cyfyng yma. Dyn ni'n gweddio dy fendith arnynt a gybyddu di yn dad mewn gwirionedd iddynt. A diolch Iesu, dy fod ti wedi agor y ffordd I ni cael fod at y tad. A dyn ni'n edrych ymlaen yn eiddgar I ti ddychwelyd i'n dwyn ni ata ti dy hun. Mwyn Iesu. Amen.